APHLC rat chari asong atum pen bike rally kepadopon. যে মিকিৰ অঁকৰা নাগা লেতেৰা বুলি। Rongagor akat Timung arong along Karbi atum hithi kebipon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Promila Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. Matijong niphai 10 arni, adap porphai 10 along pen APHLC rat chari asong atum Diphu Govt Boys Higher Secondary Playground along chingrumsi Diphu pen Vothung aji an bike rally kepadopon pusi nelitum asai hem along birta nangpale. Govt Boys HS a-field pen chingrumsi Vothung aji an aphan rally padopon. Labangso a-rally along APHLC amaiphu J.I. Kathar, spokesperson Angtong Ingti, Kursing Timung lapen APHLC aphan kekroi atum ongdung pen chetongdun. Heinous crime, মাৰামাৰি, murder কৰিবলৈ দিছিল, extortion কৰিবলৈ দিছিল আৰু corruption কৰিবলৈ বৰকে দিলে আমাৰ লিডাৰসকলক। আৰু তেওঁলোকক সেই কৰাপশ্যনৰ ৰছীৰে আৰু সেই হেইনাছ ক্ৰাইম ৰছীৰে আমাৰ লিডাৰসকলক বান্ধি কৰি ৰাখিছে। Labangso a-rally lake Karbi lapen Inglong akhei atum aphan isi cherok tok nangji pu pensi isi awareness asonsi kepamanpon pusi J.I. Kathar pen lamthe jai. Deopani constituency keparlo Rongagora Katimung arong along Karbi atum hithi erui pen ephong thelang arni hithi kebipon. Labangso ahithi ke hithi erui pen ephong thelang arni nisi labangso arong along kebiponpon. Labangso ahithi ke therepo achiklo corona avur ajoine kangkir kedobom ahut rong arat atum hithi kedam kasiksak theklongsi rong arat aphan joike pen kenam keret longji aphansi labangso ahithi kebipon puta hadak hithi along kejor kelang atum nangpachinidun. Sitame netum dai pangcheng abangke pini ke chiklo jon phli phone ni dolo. Puvoiphit sitame dak rong bojar kedun pini asai helo chetongsi. De itum dak along pensi kethulo, choklemdunlo. Lapen irong dak. La lockdown arui bojar dam thekthe. Gari motor kave pen ajok, dak hithi keklem. Labangso ahithi along osomar pen chenglok sarpi sarpo an kachingthang ape ri haihui lapen ok ahan pen chenglok kasu harlung anta longpon puta nangpachinidun. Hanjanglangso pen Jameson Teron pen Trison Lekthe, Karbi Daily News. Matijong niphai 10 arni porphai 10 along pen Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen closing ceremony cum prize distribution ajaimek kepadopon. Maiphu Singja Tisso kacharipon amei along kongchunbang Akash Rongpi pensi klardak pen mei kepha alam lapen alui pachinipon. Mei along alui sarpo aman pen Jagat Sing Ingti, EM in charge Higher Education, Karbi Jutang Asong TDP amei amaiphu akehai Chandra Sing Kro, Sarlongki Rongpi bidisar, Sabin Rongpipi bidisarpi, Maggie Katharpi Assistant Professor Diphu Govt College pen chenglok penang an manpeng kedo abangphu abangphi mei chetongdun. Labangso closing ceremony cum prize distribution kebipon lake kedamtang arni online pen kebipontang anong-e kepi pajirponji aphansi kebipon. Labangso ajaimek along kacherap kachetodun lake Jambili Literary Foundation lapen bidi sore kepidun lake Karbi Lammet Amei, Karbi Cultural Society lapen Jakong Horang kepidun lake Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi aningkanvang ta cherap chetodun. EM Jagat Sing pen lamthe kejai tangdet aphi alangli arideng pen kumdengdong kerot pen kehaipon abangphu aphan nong-e pi pajirpon. Aphi thu chesikse pin pen lamthe kejai padopon. Lapen thu quiz competition sitame padopon thu. Lahai jutdet aphi Karlitang Nonse Milik amen pen lunkan amalin ingpu piponsi lunkan sitame padopon. Ingdeng phli kechoklo, bangso inter college, itum 2016 semang apathe, pini an ke ingdeng phli lo, lapen laso Karbi Lo Charli Jutang Terang mate inter college kebi nangkok aputhak lahenlo nelitum. Nelitum akemang lalo, lo kacharli atum aphan school lapente college lapente university ariso ejang atum aphan emethang ajutang jubat ansose kapachirim thekji, ansose kapachiniji aphansi nelitum bangso Karbi Lo Charli Jutang Terang amahang pathek pen nelitum akemang lalo inter college ajaimek bilo pini an kongphli lo kechok. Labangso along kethom angdeng best team anong-e kachepalong pon lake Thong Nokbe College Dongkamukam, hini angdeng best team anong-e kachepalong pon lake Rukasen College Volongkom Aji, lapen kechengsi angdeng best team kachepalong pon lake Diphu Commerce College aterang ahin pensi chepalong pon pusi Diphu pen Rajiv Rongpi birta nangpale. Pini abirta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.